Загъта, чысыл амалхъом адӕймӕгтӕ куыд пайда сты хъӕууон хӕдзарады къабазӕн, афтӕ егъау агропромышленнон куыстуӕттӕ дӕр. Уый тыххӕй бабӕрӕг кодта агрокомбинат «Экосфера», зӕгъгӕ, цы федта, уымӕй разыйӕ баззад. Бафиппайдта, халсарты куыст кӕныны рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахӕсдзӕн. Уый та хъӕугӕ хъуыддаг у, уый тыххӕй ӕмӕ халсарты куыст кӕныны фарста нӕ республикӕйы зындзинӕдтӕ ййафы. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у профилон министр дӕр. Ӕмӕ, дам, алцыдӕр кӕндзыстӕм, цӕмӕй фарста аиуварс кӕной. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта уыцы агрокомбинат «Экосфера»-мӕ ӕмӕ федта, куыстуат куыд ахады ныридӕгӕн, уый. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ ӕрмӕг Алагиры районӕй. Ивгъуыд аз Ирыстоны хъӕууон хӕдзарад хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыста. Стырдӕр проекттӕй иу агрокомбинат «Экосфера» Алагиры районы. Куыстуатыл афӕдз дӕр нӕма цӕуы, фӕлӕ йӕ авналӕнтӕ сты уӕрӕх. Ам сӕрмагондӕй джидритимӕ архайынц. Зӕгъ-ма мын, цал хуызы уӕм и тӕккӕ джидритӕ? Ӕртӕккӕ уал нӕм иунӕг хуыз йеддӕмӕ нӕй, Герман. Мӕ мах, конечно, нӕ фӕнды, цӕмӕй уый фӕстӕ мӕнӕ амӕн йӕ хабар куы базонӕм, уӕд цӕмӕй уый фӕстӕ ӕндӕр сорттӕ дӕр садзӕм. Амӕн йӕ хабар уже мах зонӕм, иннӕтӕн дӕр бакӕсдзыстӕм, куыд хуыздӕр уа ӕмӕ хуыздӕр сорт кӕцы уа, уый та равзардзыстӕм ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ иу нӕ, фӕлӕ дыууӕртӕ дӕр ныссадзын нӕ бон у. Хъӕрмуат ахсы ӕртӕ гектары. Фидӕнмӕ хицауады зӕрды ис фӕзуат фестырдӕр кӕнын. Уыимӕ фӕзындзысты джитъриты ног хуызтӕ дӕр. Фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ бӕрц, фӕлӕ ныры тыллӕг дӕр кусджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕны. Тыллӕг алы бон дӕр ӕмбырд кӕны? Алы бон дӕр. Ӕмӕ дзы цас рауайы ӕрбонмӕ? Афтӕ зӕгъӕм. Ер дзы бон, куы зӕгъон, уӕд фондз-ӕхсӕз тонны. Бонмӕ. Бон. Ер иу бон куы нӕртонӕм, иу бон куы нӕртонӕм, ахӕм бон вӕййы ӕмӕ мӕнӕ джитъри нӕ зӕрдӕмӕ нӕма фӕцӕуы. Йӕ цӕйас у уый дӕр, стӕй допустим, ӕмӕ нын райсоммӕ уже нестандарт рауайдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ рауайдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд ӕй иу бон уадзӕм ӕмӕ иу бонӕй куы ныууадзӕм, уӕд дыккаг бон фондз ӕмӕ ӕхсӕз нӕ, фӕлӕ иуӕндӕс, дӕс афтӕ дӕр ӕртонӕм. Зӕххыл цы хӕтӕлтӕ цӕуы, уыдон дӕттынц хъарм, сӕ дӕргъ у фӕндзай километрмӕ хӕстӕг. Уымӕй уӕлдай ма кӕнынц рельсыты куыст дӕр. Хъӕрмуат у конд европӕйаг стандарттӕм гӕсгӕ ӕмӕ дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Оператор бадӕм суткӕ, суткӕ кӕсы температурӕтӕм, котельный температурӕмӕ, цас нӕ хъӕуы, уыйбӕрц регулировать кӕны, бафтауын хъӕуы, ӕппарын дзы хъӕуы. Архайы с операторы ардыгӕй компьютертӕй микроклимат, комфорчиках фӕхъӕуы байгом кӕнын, кӕм вентилятортӕ хъӕуы скӕнын. Досвечивание нӕм ис рассадник, рассадный дӕр архайы ардыгӕй досвечивание бакӕны, баиу кӕны. Углекислотайы CO2 показательтӕ дӕр ардыгӕй регулироваться кӕнынц, алцыдӕр у автоматизированный системӕ. Ам джитритимӕ кусы 45 адӕймаджы. Уыдон куы нӕ фӕфаг кӕнынц, уӕд ма резервӕй адӕм ӕрбахонынц. Куыст цӕуы алы бон дӕр, халсар йӕхимӕ лӕмбынӕг зылд домы, фӕлӕ кусджытӕ сахуыр сты. Джитърийӕн бирӕ куыст нӕ хъӕуы. Ӕппӕт разӕй йын йӕ хус сыфтӕ афойнадыл куы тонай, мӕнӕ йын йӕ чи нӕ хъӕуы, уыцы чи бахус, уыдон афойнадыл куы тонай, йӕ хъацӕнтӕ йӕм афойнадыл куы хӕссай, уӕд джитърийӕн ницы хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр ын хъӕуы рухс ӕмӕ ӕртӕккӕ цы рухс и, уый джитърийӕн фаг у. Куыстуаты разамынд адӕмӕн хорз уавӕртӕ сарӕзта. Райсомӕй сӕ ӕрбаласынц хъӕрмуатмӕ, изӕры та сӕ сӕ хӕдзӕрттӕм сымбӕлын кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма кусджытӕн ис хӕрӕндон, сихор сын вӕййы лӕвар. Самый главный адӕммӕ хорз куы дзурай ӕмӕ ой нӕм имӕ кусӕм. Нӕ зӕрдӕ райы, нӕ куыстмӕ ма кусӕм, афтӕ зӕгъӕн и. Мах уже рагӕй кусӕм, тӕккӕ райдианӕй кусӕм. Нӕ зӕрдӕ куы нӕ раид, уӕд ам нӕ уаиккам, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Абон экосферӕ йӕ тыллӕг уӕй кӕны ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр. Фӕлӕ сӕм фидӕнмӕ ис стыр плӕнттӕ. Мах та нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, тагъд рӕстӕджы Ирыстонӕй ласджитритӕ кӕй апарахат уыдзысты ӕппӕт Уӕрӕсейыл дӕр. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Казаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ.